Bekkunore om om patturu turu janene jane. Ibe olode mor degottun bek last video ei sombonde banana. Oh. Gotte gotte no dai. Gotte gotte. Hoto ma ma no dai. Iyanor ortho olode ei jinissani nahi gai gai same oide. Jodi hamakkai jodi jekono machine loi, jekono daru loi jodi ei jinissani bana jado, edok bojor song iyeni bidire thonar sotteyo honodin same same gurinei gai gai no olo. Te jibe nahi, je bebo nahi Buddhor dhatuni diye more, se bebo nangan olode Abujo Santo Longkar. Te more di, mui tattun annong. More dibette ei dhatugani te jukkol guri der. Buddhor dhatu aro Orohot Bhanter dhatu. Te ei dhatuni do onek jone onek nana babotte motamot guri pare, ani pare. Hintu gurileyo por, anileyo por, judi ole. Te hono iyeni proman ekkan hingiri nigilebo? Na DNA test guribar hono hitte jaga age? Na government security loi ei jinissan ana jeye? Hissu loi ana no jai. Haron senotte, haje jinissan dinei de udo guri parede olode, hiyej guri parede olode, gecche gecche sottik nahi na noi. Te muiyo do aja gorong, hona hona porikke nirikke guribar mone hoi. Te mo sidu jontro aninei guri paribo gi, gorok ki, oi ki na noi. Te senotte, mui do noi iyeni bebsatte noi, bebsa guribette noi. Manjore dege dege tenga hamebatte noi. Hono YouTube-ot subscriber hamebatte noi. Iyeni olode ekkan sriti hijebe gurinei sara jinghanibo ragebatte plus aro benne belle, benne belle, bornona guribette ei jinissani. Raga obo, dole gurinei rokka gora obo.